ham tile, 3000 a kana lah pat hi hin. Tua hi 56,000 kalah thei ahitai, na apps a kona hi. Amasan tuni nikho a video ahin vetpi ho jouse kangailut nau chibai kahin bol uvin ahi. Tunin video a ina seinom chu ipi ham tia ahile, thil dang ahipon, nahet jong nahetsa maithei u, nahet jong nahet nailou maithei u ahi. Nahetsa ahi a jongle aphai, nahet lou ahi a jongle nanga dinga tips phatah hiding katahsan in ahi. Hijeh hin abul a pat a achaina gei nahin vet din kahin temin ahi. Aban ina chal masang uvin, kasei ding kasei masang in question kadoh masat nom in ahi. Minu mipa nahi ahile, nachate tuition fee, admission fee ding jeh a sum le pai lunggim a naum kha tam? Ani channa a, dammo veiset hahsatna jeh a, sum nanei lou jeh a hospital mun jong che thei lou khop ma dammo na jal khun a nanatna namoh thoh jing ji am? Chule in bhara um nahi ahile, in bhara pe phat lhing ta. Hinla nanatohna te in, sum le pai napeh thei lou jeh a in bhara pe thei lou, na in nei pan nano no jing. Hitabang dinmun a pressure natoh kha a lunggim a naum ji am? Tunia hitabang toh kha nahi a, sum le pai a lunggim a hinkho naman kha ji ahile, tuni hiche video nanga dinga aman tam dehset e kati nom in ahi. Hichun tunia iseidoh nom thupi pen tah chu ipi ham tile, bailam chakhat na, baicha eima mobile phone a kona sum le pai ihahsat teng le bailam cha a loan lah ding dan, iti loan kilah ding ham na, mobile phone a kona loan lah ding dan kahin sei ding ahi. Hichun mobile phone a loan lah ding dan isei masang uvin hiche ipi dinga mobile phone a kona bailam cha loan lah ding dan hi kahin sei khoh khoh ham tia ahile ajeh chu, mi sum le pai akihahsa jin, dammo veiset hahsatna, jat chom chom family problem jeh a jong boina kitoh jin ahi. Chuteng le sum le pai ihol teng le iloi igol ho koma ithum teng le amahon anei lou kom jong um jin, chule nei nama jong eipeh nom lou kom jong um kit ji nalai jin ahi. Hitia chu lunggim a i um teng ahile achai chaina ithou kisuhlhah na ding, ahilou le i problem solve na thei dinga sum le pai kingaicha hi chun hoilai che ji tauvam tia ahile interest hom ho koma, sum thui hom ho koma iche jiuvin ahi. Hia chu sum thui ho koma iche teng le 5, 6, 7, 8, 9, 10% a ila jiuvin ahi. Hia chu igachena pa in sum thui hom ho in ilunggim dan chu asan na chu ana het dehset kit na ahile, sum a percent jong sangtah sei kit jiuvin ahi. Ajeh chu ipi ham tia ahile, 10% kisei jongle lunggim a hi akilah thotho na ta ti hi anei jiuvin ahi. Chule hiche jong chu thukhat ahin, 10% a dinga ithou suhlhahna ding ahi phot le tia ihol kit na hi ahi jongle akimu jou louna kom jong um kit jin. Hijeh a chu tuni nikho hiche lungdonna le sum le pai mi koma tao tao sanga eiman bailam cha ikhotna, i mobile phone a kona loan lah ding dan hi kahin sei nom in ahi. Tunin bailam cha phone a kona loan lah ding dan isei diu hitoh kilhonin screen a jong kahin koi jin. YouTube ahi a, Facebook ahi a, navet teng uva ahile namu jiu diu katahsan in, apps advertise ahung kibol jin, loan lahna ding apps. 50,000 nalah thei, 1 lakh nalah thei, 10 lakh nalah thei, 5 lakh nalah thei ti advertise ahung kibol jin ahi. Tunia keiman kasei pen bailam cha loan lahna thei ding jong hi, hiche ho apps a kona ahi ti chu kaseidoh nom in ahi. Chule het ding kit khat chu, hichea apps advertise hung kibol ho jouse khu itahsan lou diuvin jong katem nom nalai jin ahi. Hoiche chu itahsan uva, hoichea khu ilah thei ham ti pa chu video achaina teng jong le kahin sei ding ahin. Hichena chungchon a, hiche sei masang uva chun apps a hung lut kit u hitin. Facebook a hung ki advertise, YouTube a hung ki advertise ho khu namit a lah a, na sum le pai nahahsat pettah hijeh a interest jeh a mo apply in, mo install in, proceed ana bol dan kati nom in ahi. Ajeh chu apps advertise kibol ho jouse khu genuine ahipoi, fake jong atam in ahi. Na document agu ding u, nangma data ipi agu ding u, ipi abol diu tam sei thei ahipon ahi. Hiche ipi ham tile, jan hi vel dunga ken jong, mi a dinga sum kaholpeh in na, kaholpeh kamu jou lou phat na chu, loan lah ding kati a, kei a loan kalahna jeh hi apps thum kaman ahin, chu chu chuteng le kahin sei ding ho chu ahin. Chu chu a full phat na chu, apps dang hi kabol a ahile, ka apply a ahile, documents ho jouse ka submit na, ijakai jouse kabol. Selfie ho jong kabol chai tau. Ahile chuphat na chu loan chu active ma um. Ahivanga sum chu ka account a lut lou. Tua chu iti ding tam kisei thei lou. Chule aphat dungjui in kidil tan ding katin. Google Views a chu kavet na hi ahile, fraud ahilou ahile, scammers ho ahi ti ho um, hiche apps kaman kha ho chu. Vangset um kasa in hiche a screen a kakoi hi ahin. Hiche hi jeh a chu apps jouse khu namo tahsan lou dinga kadei. Hiche natoh kha nalou dinga chu. Hijeh a chu, tunia kasei ding apps ho hi, abou a hi prefer kabol. Hiche a vang hi nalah le imacha tilou ding ahi. Ajeh chu kakom kavel a office jong um ahin. Hiche hi naman a hi ahile, nanga dinga boina umlou ding ahi. Ti chu kaga seidoh nom ahin. Chule ipi dinga genuine hi kati ham tile, apps in tua kaman ho hi kum 3 kaman ahitan. Kum 3 kaman ahitan. Tuni chan geiya hi imacha tinailou ahin. Phatetah a kamu jing, phatetah a kasah jing, boi kha nailou hijeh ahi. Hiche apps thum ho hi kahin prefer nom ahi. Khatna a, Fives na, Fives hi naman thei u hi, Fives jong naman thei u hi. Aban teng le Moneyview. Hiche jong hi naman thei u hi. Moneyviews toh Fives hi naman ding ahile, nangma chu salary slip nanei ngai, chule bank statement jong ngai ding ahin, salary slip chu athupi pen ahin na. Ipi company a natoh ham, hiche chu athupi pen. Salary slip nanei lou va hi ahile, Moneyview toh Fives a vang hi nalah thei lou ding ahi. Ajeh chu nangma income dungjui a amahon loan a provide diu ahi. Hia chu salary slip neilou hon apply thei lou na. Company kisuhtah toh ngai Moneyview toh Fives a lahna thei ding ahi. Hijeh a chu hiche apps teni a hi salary slip phatetah kisuhtah nei hon bou ana apply uvin lang. Chule salary slip nanei lou va ahile hiche na apply uva hi ahijongle, namu deh lou, reject abol thotho diu ahi. Hiche chu salary slip neilou ho a dinga kaga sei hin tin, salary slip nei hon vang Moneyview toh Fives a jong hi na apply thei u ahi. Chule ahile salary slip neilou ho iti ding hitam na. Salary slip neilou hon loan lah thei lou ding hitam? Ahipoi, lah thei ahi. Keima tah jong salary slip neilou kahi. Ajeh chu, keiho tohna hi church ahin, salary account jong atuma kihon jong hi deh lou, salary slip jong um deh lou, ajeh chu church ho hi government recognize jong hilou, hitia chu church a kitoh jing vang ahi. Hia chu salary slip ho jong kinei lou hijeh a chu, ken jong salary slip kanei pon, hijongle loan kala thei thotho ve ti chu kaseidoh nom ahi. Hiche chu eiho a dinga salary slip neilou ho a dinga ipi chung hi ding hitam tile, tu le tu a ken kaman KreditBee hiche apps hi akisuh in na. Salary slip neilou ho a dinga hin. Hiche apps hi na download uva, vele chu na min ho na fill ding u, na PAN card ho na fill ding u, ahilou va ahile jat chom chom occupation na, ipi bol mi nahi ham ti teng la ahile, iti sei da ha. Eima self employer la na koi ding u, aban teng a hi ahile, thil dang ho chu, other, jat chom chom a, aban ban a na lut teng ahile ipi lekha helou jong i um deh pouvin, hijongle apps chu hiche mang leu chun tia chu kaga sei ahin, na lut teng ahile aban aban a hung che ding ahi jeh ahi. Nahon nana het diu katahsan tan na. Hiche salary slip neilou ho a dinga KreditBee hi aphachom e, ti chu kaga sei ahin, hiche hi iman thei u ahi na. Chule hiche KreditBee mang ho a dinga kasei nom kit khat chu ipi ham tile, first pen a hin nang le kei in salary slip inei lou jeh a chu tamtah kila thei lou. He nai, tamtah kila thei lou. A first pen a nalah ahi ahile, 3000 ho bou nalah thei ding chu. 3000 ho bou nalah thei ding. Hiche loan chu na repay nasah chai kit teng ahi ahile, ama hin na credit score jong hung kal ding, 5000 hung kal ding, 7000 a kal ding, ham khe poi 10000 a hung kal ding. Nalah a nasah kit na, nalah a nasah kit, nabol bol teng ahile chun, tampi nahin lah thei ding ahi. Na khatvei lah a vang KreditBee a salary slip neilou ho a dinga tamtah kila thei lou ahi ti chu ihet ding u. Hichu ken jong salary slip kanei lou jeh a, kana lah a chu 3000 a kana lah ahi na. 3000 bou kana lah thei ahin, chuchu kalah a, aban a kasah kit na, aban kit na, kalah kit na kaboi teng le, kasah kit na ahile, asum chu akila thei jat chu hung khang cheh, hung khang cheh in. Hiche phat na chu kum 2 hung val phat na hi, tua hi ijat kalah thei tam tile, 3000 a kana lah pat ahin. Tua hi 56,000 kalah thei tai, na apps a kona hi. 56,000 kalah thei, hitia chu hung kal, hung kal ding ahi. Hia chu keinin hiche hi emergency a kakoi ahi. Kasah chai ji hon a, aban teng le, ka emergency a dinga kakoi hon a. In langa boina ham, dammo hahsatna jeh ham, ahung um teng le, mi koma sumpa thum hilouva, mi koma athuia kathum lele hilouva. Hiche apps a kona baicha khencha 50, 60,000 chu kakilah hon a, kaman ji hon ahi, ti chu kaga sei hin tin, hiche chu apps a kona sum kalah dan chule hiche a jong hi ilah thei u ahi ti pa hi salary slip neilou ho a dinga kaga sei hin tin. Chule achaina in, kaseidoh nom kit chu ipi ham tile, mi a sum thui, mi koma sum thui galah toh ahilou ahile, apps a sum thui, sum lah hi akikhehna ipi um ham kahin sei kit ding ahi. Chule kasei ding toh kilhon in, sum thui mi koma galah sanga apps a lah hi aphachom joi kati nom in ahi. Ajeh chu, sum thui nagalah teng ahile mi koma nalah teng le, lhaseh a a percent napeh, na, athui napeh peh jeng, asumpi thilou, na, asumpi thilou chu. Asumpi thilou. Hia chu, kisa kisa jeng interest kipe kipe jeng ahivanga asumpi chu angai ngai hi jeng, kum khat interest pe jong le chun. Lakh khat nalah le, lakh khat interest napeh chai teng le, lakh khat mama chu nabat nabat hi jeng jeng. Na, hiche chu theida um, dei umlou. Tua apps a ho hi ipi ham tile, 50,000 nalah a, 30,000 nalah a, ijat nalah thei jat, kham khat chu ijat la jong le chun, nalah thei pou ahile. Lhaseh a sum nache teng ahile, bank a loan kila banga khu. Athui toh, asumpi toh, nase tha tha jing na, kisep tha tha EMI na, kise tha tha jing. Athui nase toh, asumpi toh, lhaseh a nase tha tha jing. Lha 10 a ham, kum khat a ham, nase, nase jing. Nase chai ahile, asum interest jong nase chai, asumpi jong nase chai. Hiche chu akisuhna. Sum thui ilahna bang ho, mi koma ilahna banga sum thui kipe kipe jeng achaina a isah ding teng le, asumpi jat mama kipe, hiche ho vang chu hilou ahin, akijenna chu apps a ilah ahile na. Hiche chu manmo tah a, kei jong hi seithei lou sasa hijongle, nahon naphatchompi thei diu ham ti jal a chu video hi kahin sem ahin, kabal beng bung jingin hijongle, nangho jouse gelkhohna jal a kahin sem ahi jeh hin, seikhel, seithem louna ho jouse kihethem u hitin, abana nahet be nom uva ahile, kasei ho lah a nahet them lou nau aum a, nahet chet be nom uva ahile, comment a ikihetto thei ti chu kaga seidoh nom ahin. Hia chun, apps advertise hung kibol ho jouse sum lahna thei ahi, loan lahna thei ahi, ti bana abona apply ibol lou diu, install ibol lou diu. Na, adang ho nalahna thei jong tampi um nante, hijongle keiman, keima a kona, na, genuine ahi tia kahet chet mong mong apps thum kaman. KreditBee, Fives, Moneyview hi kaman ahi, hiche nabol ahile vang boina nato lou diu ahi ti chu kaga seidoh na hichan chu intin, tunia video hin ve ho jouse nabonchauvin kakipah in, aban kit teng video teng kimuto kit tau hite, kakipah e, damsel uvin.